Zawt ve che nga. Mizo tih hi eng chiah nge ni a? Mizo hi tute chiah nge kan nih? Chuanin Mizo tih hian tu tute nge a huam a, eng chen nge huam? Anih nangman tunge i intih? Mizo ka inti, mahse a tam zawk hi chuan a chang chuanin ani chu Mizo a ni hleinem, Hmar alawm tiang zawnga hei ṭawng chhuah te an chin ṭhin avang hian Mizo hi eng chiah nge kan nia, tute chiah hi nge Mizo te chu? Zawhna ṭha tak mai ni, ka chhang reng tih chu ka van hlau em. Khang kha chu tawi te chhan thei ni lo va. Oh, inthlahrung suh, ha ha. Ka chhanna tur i hre sa tiraw? Hre sa chuang nang. I hriat sa vang. Fiah deuh, hei fiah deuh a chhanna hi ka la tawng lo a. Le, kan chhang chhin ang aw, fiah chuang lo mai thei a, i pawm ang em aw. Ka thiam ang tawkin, mi thiam ka ni lo. Scholarly deuhin ka chhang dawn lo cheu ni aw. Historian ka ni lo va, academician emaw khatiang mi ropui ka ni lo a, mi pakhat ve tawp ngaihdan ngaihthlakin lo ngaithla ula. Nichin kha kan pi leh pu ten ram an sat zau a, min ro chun an thlah te tih te kha kan sawi ta tiraw. Khami ram zau lutuk mai khan mahni ro inrelin kan pi leh pu te khan awm ta a ni. Chumi hma chuan ka sawi duh chu, khawvel an tute hnam mah hi tuna an ni ang nisa hi kan awm lo a ni. Pathianin hnam a siam dan hi a ropui lutuk, a ril lutuk, a rei lutuk. Hei hi ka sawi nuam tih, ka thil, enge, ka thil ngaihnawm tih ni. A ropui zia chu, khawnge Korean kan siam teh ang a tia, Korean an rawn ding tlar nghal tuar a ni lo. Pathianin hnam a siam dan hi. French kan siam teh ang a tia, French an rawn ding tlar nghal tuar a ni lo. French an nih theih nan khuan hun a ngai rei lutuk. Israel fate, Israel hnam hi Abrahama thlahte kan tia tiraw. Mahse Abrahama te chhung kha Israel an ni miah lo. Abrahama fa Isaka te chhung pawh Israel an ni miah lo. Jakoba te chhung pawh an la ni lo. Jakoba tupa te pawh Israel an ni lo. Chumi tupa leh te pawh an ni lo. Israel an ni chu nakinah lo Google chhin ru. A rei lutuk. Hnam hi hetia lo piang tawp a ni lo. Hming te hi vawi leh khat a zan khat thil thu a lo piang tawp hi a ni lo a ni. Hnam a lo pian theih nan hian hun hi a duh rei lutuk. Hnam hming a lo pian theih nan te hian hun hi a duh rei lutuk. Thlan tui a ngai, thisen te pawh luang thin kan tih kha. Thisen a luan a tul e, a tha e kan tihna lam a lo ngai lo ula. English ho te khu an thlahtu te khu English an ni lo. An thlahtu bul hi hnam an ni nghal lo. English hnam hming pawh an pu nghal lo. Keini pawh tiang tho chu kan ni. Chuan nichina tirah kan sawi kha. Ram zau lutuk mai kan pi leh pu ten an sat zau a. Khami an sah zau lai khan kan pi leh pu te kha, kan thlahtu bul te kha, mi hnam thlahtu bul te ang bawkin hnam an ni nghal lo a ni. Hming pawh an nei nghal lo a ni. Khan an vak, an vak a, sawtah sawn i awm ang u, tah chuan i insawn ang u, lo neih nan a tha, tui a tha, ten tia mi hnam thlahtu te ang bawka khatia kal kual insawn. Chuta he ram hi sat zau a rorel an ni ta a ni. An thlahte hnena an rochun ram kan sawi kha maw. Tah chuan hnam dang min rawn hmutu hmasa te khan kan thlahtu te chu an mi hmuh a te kha tute tak hi nge chu kan hre lo. Hmuh an nei ta e, an tia Kuki an ti ta a ni. Kuki an nih chu. In pawm em? Kuki an ni. In duh leh duh loh lam a ni lo. In tunlai ṭawngin i thu lo best. I thu loh zia chu maw, keimah ang bawka thu lo i ni. Kuki nih i duh leh duh loh lam a ni lo. He hnam chanchin hi research na kinei la tih mai thei. Research i tih loh pawn hriat chian i duh mai thei. Kuki chanchin i chhiar ang. He hnam chanchin i hriat thuk duh poh leh Kuki chanchin chhiar tur i zawng nasa ang. Kuki tih i chhiar miah loh chuan i hre kim nguar ang. He hnam chanchin Kuki nih chu. Min hmutu hmasa ten Kuki min tia, Kuki nih. Lehkhabu hlui zawng zawngah Kuki min ti. Mi min tih dan ringawt a nih chu. Chungte chu keimahni inti ni hleinem i ti mai thei. Khawvel an mi hian pawimawh sin. Mi vanga hming hi mamawh i ni. Khawvelah nangmah in awm la, hming hi engei nei a ṭulna. Ani i hming hi nangma sak em i? Mahni hming sa kan awm em? Kan awm a nih chuan chan tha tawk a awm a ngai ang. Mahni hmingsa kan awm anih chuan. Wales ho khu English ho in Wales an tia, foreigner tihna a ni. Ka lam dik em ka hre lo, Wales tih chu. Chuta tanga Wales tih lo chhuak a ni ta a ni. Mi vanga hming hi nei te kan lo ni. Mi min phuah te lo ni. Khawvelah hian tute hnam hnam emaw hi mi phuah a ni em loh pawn min an lam dan atanga lo chhuak te lo ni. Mi hian pawimawh Kuki ni. Kuki tih hi tute nge ni tih hi kan sawi chian a ngaiin ka hria a. Mizo hnahthlak kan tih zawng zawng hi Kuki kan ni. Manipur-ah chuan Kuki tiin min ko a, helaiah Mizo tiin kan inko a. Burma kan unaute chu Chin tiin an lo ko ve leh a ni. Hi history lam kan thlir chuan Mizo lal, Sailo lal te ngei pawh kha Kuki chief tia lo ziah an lo ni a. Tah chuan Pu Thangmawia kan Zoro President khan min hrilh nghet thin a. Kan sawi chhawng lawk nge tlem te kan general knowledge atan. Burma sipaiin Manipur renglal an rawn run a, an rawn chhuhsak a Manipur phai khi. Tichuan an renglal kha a rawn tlan chhia a, Mizoram khu Rengdil kamah khuan a inkulh a, Rengdil hming a put phah a ni a ti a. Tichuan palai a tir a, Calcutta-ah Governor General British min awptu hnenah khan sipai a zu dil a, Manipur phaia Burma sipai awm nawr chhuahpuiah a zu ngen a. Chu chu sipai an rawn tir ta a. Burma sipai kha an han nawr chhuak ta a ni. Tichuan, khata han kal British sipai ho khan, khilaia kan unau awm te khan an hmu chhuak ta a ni. Ehe. He lama awm ho kha Kuki kan ti a, an ti a. Bengali ho tlangmi min kohna a ni mai awm e Kuki tih hi. Tichuan historian ho in an rawn ziak ta, British ho pawhin Kuki min rawn ti ta a ni. Tichuan helaia awm ho keimahni ho kha British ho khan min lo hre hmasa a niang chu. An han chho a, khilaia Manipur a awm an han hmuh khan, ehe, an culture an engkim a inang vek chi khat an nih hi. Khulai mi khan Old Kuki ni se, hei New Kuki ni rawh se, an han ti ta a ni. Chu chu kan unau thenkhat khian an pu hlen ta, keini helaia Zoram a awm te kha chuan Kuki tih kha kan pu hlen ta chuang lo a. Lusai, Lusai Hill tiin Mizo, Mizoram kan lo ni chho ta a. Khitah chuan a Thadou speaking lam hian an pu hlen ta deuh a, a Paite speaking Zomi group tih lam te khan Kuki khan inti ta chiah lo a, Hmar tawng hmang ho khan Kuki an inti lo leh ta a. Manipur-ah chuan Kuki kha min rawn hriatna a ni, kan pawm a maw pawm lo maw, pawn lam mi hona min rawn kohna kha Manipur-ah chuan keimahni Zo hnahthlak zawng zawng Kuki tih hriat kan ni a. Chulaiah chuan kan hriatthiam a ngai a, an rawn sawi thin dan atang khan Paite pawh an awm sia, ngate Kuki an tih maw, Lusei ho pawh an awm sia, Hmar ho pawh an awm sia tih lai kha awm ta. Chu chu pawn lam min a min rawn hriat dan leh min rawn koh dan kha a ni. Keimahni chhungrilah kan pawm leh pawm loh chu thu dang ni se. Chuvang chuan Kuki vek kan ni. Helai chuan Zofa, Mizo kan ni. Burma chuan Chin kan ni mai tih lai kha kan hriat tha. A hmasa berin hei ka dinglam ami hi Pu Daniel Gangte a ni a, Pu Daniel-a kan ti mai ang a. Aw, ani hi Kuki Inpui Churachandpur-a an president a ni a. Zawhna hrang hrang, group dangte kan zawh ṭhin ang bawk kha kan han zawt ve leh duh a. A hma a ka sawi duh chu Kuki tih hi Mizorama Mizote chuan kan hrethiam lo viau mai thei a. History kan en chuan dik taka sawi chuan Mizote nen hian kan vaiin Kuki kan ni. Maw, British ho khan min rawn violent lai te, min rawn do chhoh lai zawng zawng khan Kuki min ti a. Tin, Bengali literature tam zawkah keini hi Kuki tia hriat kan ni. Chuvangin Mizote hi Kuki kan ni nih chu, tun tum hrim hrimah hian chuan anni hi chutiang khawpa hnam lo hlun tawh zawk leh helai lo awm rei tawh an ni a. Chuvang chuanin anni hnen atang hian thil hriat tur tam tak kan nei a. Amaherawhchu a vaiin kan sawi hman lo vang a, a bikin Pu Daniel-a hi kan han zawt phawt ang a, engtik kum atangin nge Churachandpur velah hian Kuki hi in lo awm tawh niin hriat dan le? Churachandpur particular a han sawi chuanin chu aia remchang leh fel zawka sawi dan ka duh dan pakhat a awm a. Manipur context in han sawi mai ila, district hi an rawn lan chhuahna hi a la rei vak lo a, Churachandpur district tih hi. Chu hma zawng chuanin Manipur a awm khanin kan lo awm a ni tawh avang khanin, chu leh inzawmin kan han sawi duh chu he a ni. AD, 33 AD vel atang hianin Achoba pakhatah chuanin A hang bah ti hianin anni Meitei ho chuan record an lo nei a. Chu record ah chuanin AD 33 vel atang khanin keini hin record kan lo nei tawh a ni e. Nge nge a. Chuti chu Isua thih hnu enge ni kum 60 emaw vel lek ah khanin anni chu helai ah hianin Kuki tih hming hi a lo awm tan tawh a nih chu. Tichuan han sawi zel teh. A dik chiah chuanin chu hun lai vel chuan keini hi Kuki hming chuan kan awm chiah lo mai thei. A chhan chu he hming hi a rawn chhuahna a la rei lo a. Keini awm lai hun tih leh inzawm a han sawi en chuanin. Mahse, keini nahthlak ti mai la zawng hi Kuki a ni tih record an ziah theih hun atang hianin chu hun lai vel chuan lo awm tih record ah khan an lo siam ve a ni zawk a.